Buangh mbuo mienh muoz, ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv deic-bung yuoqv daic zuangx oc. Yuoqv daic oc ih hnoi. Naaiv. Yuoqv gorqv aav lamh daic loh. Hitv jienv ziangh nzuonx nyanc lorqc an. Loh, ih hnoi se yuoqv gorqv aav cuotv douc aqv loh. Yie, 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 yie. Mbuo daaih dangh nyei ngongh. Yuoqv daic yuoqv zuangx ih hnoi. Hitv 12 dimv nzuonx mingh hitv lorqc an. Nyanc liuz aengx daaih zoux lingh. Naaiv lingh gaengh zoux. Oi, yuoqv guai. Oi. Ih hnoi zoux liuz se jangx bei. Tov hitv deix yuoqv duqv gan gamh cie nyanc nor. Laangc aqv. Duqv gan gamh cie fai duqv norm gaam nyanc nor, hnyouv langv daic nyei. Yuoqv ih hnoi. Hitv yie mbuo zingh dorng nzuonx, zingh dorng nzuonx mingh aqv. Ih hnoi daaih baac lingh. Aengx maaih 7 hnoi, 7 hnoi, 8 hnoi se ciepv lingh aqv. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc. Yuoqv gorx mienh zuqc gapv douc aqv. Baac yie maaih norm muoz naaiv. Naaiv Huan Zungh Ziux hnangv oc. Huan Zungh Ziux, yie mbuo mingh zoux gong nyei gauh. Yie mbuo mingh gauh, gauh naaiv Huan Zungh Ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc nziaaux. Huan Zungh Ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc nziaaux hnangv. Haaix dauh oix mangc nyei nor mangc, haaix dauh mienh muoz maiv oix mangc nor mbuo aengx mangc baeqv nyungc orqc. Norm naaiv yie Huan Zungh yie cingx ih hnoi yie mingh zoux lingh, mingh baac lingh nzuonx. Taux ziangh hoc 12 dimv jiex, nzuonx mingh hitv kuonx. Se yie ziux yie mbuo naaiv gauh daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv. Mbuo mangc, maiv mangc nor mbuo aengx mangc baeqv nyungc zungv duqv orqc. Ih hnoi naaiv yuoqv haic nyei, kouv haic nyei. Kouv nyei guonv zungv yie zungv aengx oix ziux diqv dien daaih bun mbuo. Liemh nzuonx mangc gaax ih hnoi yie mbuo naaiv se fungc deix nor orqc, lungh duih mbiungc fai lungh hlorngx. Yie gorngv buoz-zingh a'mbiaang aqv. Buoz-zingh a'cuotv aqv. Wuov se domh gauv. Wuov se domh gauv dorngx. Da'ngongx waaic daaih nyei. Mv deix naaiv yie mbuo heuc zoux ngongh. Ngongh ndiux zeiv ndau wuov mbie paanx, ndau wuov diuh cunx zengv, cunx zengv ndau wuov buoz-zorng. Wuov se yie mbuo heuc zoux mbie paanx. Mbuo cunx zengv buoz-zorng naaiv se mv diuh se heuc zoux ndau wuov ngongh mbie paanx. Mbuo cunx zengv daaih se deix qiemx zuqc nongc mbuo se zorqv hlang daaih nyatv zengv mbuo baeng, mbuo kuh ken, mbuo kuh nziaaux, mbuo kuh nanv. Caux zengv naaiv dauh naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov sung ngongh oc. Maaih ngongh nor maaih i nyungc, maaih i nyungc, maaih nyungc ndau wuov yangh ngongh, maaih nyungc sung ngongh. Dongh dauh naaiv yie mbuo heuc zoux sung ngongh naaiv. Cungx ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc nziaaux hnangv oc. Naaiv aengx yie naaiv. Ov, deix ngongh dorn nzueic gorngv. Maaih buo dauh ngongh dorn. Maaih i dauh ngongh gouv dorn, yietc dauh ngongh zeic. Dongh dauh naaiv ngongh zeic. Naaiv yaac hlauv bieqc daaih oc. Huaav mbuo buov dorngx wuov se huaav mbuo buov dorngx wuov se yietc kaaix ndau wuov jih, yietc kaaix jih zorng, zuangx gu'maeqc. Hitv mbuo mangc zengv naaic se yietc nzong nzong, ninh maaih zengv ndau wuov latc nqenx wuov. Maaih zengv latc nqenx. Naaiv norm se ndau wuov fu'jueiv gu'nguaaz daaih doqc sou wuov, daaih doqc sou daaih hoqc nzaangc se dongh norm. Naaiv norm mbuo heuc zoux horqc dorngh wuov. Mv nzueic lorqc, music channel aac. Ih hnoi daaih naaiv zoux lingh, fai zungh ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc hnangv oc. Ih hnoi yuoqv haic nyei. Duqv haaix dauh mienh muoz heuc. Naaiv jiex zorng mbuo nyei biauv se yiem huaav lorqc, a'dangh se yiem nzauh gix zengv, gix zengv cie, ngau zengv, ngau zengv, ngau ziux huaav. Ngau ziux huaav mingh aengx ngau zengv faaux, ngau mbienv wuov maengx mingh lorqc. Buov dorngx naaiv se yietc kaaix mbuo Iu-Mienh, yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nzengc. Aengx ndau huaav wuov, huaav wuov norm, norm mienh zoux hungh jaa gong nyei mienh muoz, mbuo yietc kaaix mienh gox mienh wuov baan yietc kaaix caux huaav norm wuov lorqc. Duqv yuoqv haic yie nzuonx aqv. Ziux diqv dien bun mbuo mangc a'nziaauc. Hnangv dauh mienh muoz haiz hnamv yie nyei nor, bun yie yietc norm buoz-ndoqv nyeiz oc. Bun yie yietc like. zingh mbuo mienh muoz. Naaiv norm naaiv se wuov siang-biauv ziex jangx zoux daaih, ziex jangx zoux daaih ninh mbuo zoux maiv gaengh ziangx. Nor se ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei biauv. Naaiv ih zanc mbuo Iu-Mienh maaih camv dauh ninh mbuo zoux biauv ganh ganh nyungc mv hnangv zanc aqv. Naaiv mv hnangv wuov zanc mbuo zoux biauv mbuo ganh ganh nyungc. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoux hnangv gan wuov ganh ceix zei, zuoqc duqv ganh ceix zei nyei nyungc aqv. Naaiv yie aengx ziux nor, zungv wuov, mbuo Iu-Mienh biauv lorqc. Mbuo Iu-Mienh biauv gorngv ih zanc zoux daaih ninh mbuo zuoqc ganh ceix zei nyei nyungc, zuoqc ndau guaix naaiv se zuoqc ganh ba'ei nyei nyungc nor ninh mbuo zoux daaih mv hnangv mbuo Iu-Mienh aqv. Zoux daaih maaih buonc ndau Iu-Mienh, maaih buonc ndau wuov ganh aqv. Zoux daaih zungv nzueic nyei. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic nyei nzuonx aqv. Yie haiz taux ziangh hoc nzuonx mingh hitv kuonx nyanc luangh ih hnoi nyei sic haic.